Italy. Halo. Halo. Ini namanya siapa ya? Namanya Pau Pau. Oh, namanya Papa. Iya. Umurnya berapa? Umurnya 1,5 tahun. Jenis kelaminnya? Jenis kelaminnya Oh, cowok. jantan. Cowok. Jantan. Keluhannya apa ya? Keluarnya batuk-batuk. Batuk-batuk. Batuk-batuknya sering gitu atau jarang-jarang? Jarang-jarang, tapi sekalinya batuk lama banget. Oh, Iya. gitu. Batuknya gitu kering atau berdahak? Batuknya kering. Oh, batuknya kering. Iya. Buat makanannya sendiri masih mau makan gitu atau udah nggak mau makan minum? Masih mau makan. Masih mau Masih makan. normal kok. Di rumah nggak lemas ya? Enggak kok. Oh, enggak. Udah pernah vaksin? Udah lengkap vaksinnya. Oh, vaksinnya udah lengkap. Iya. Di rumah gitu ada pelihara kucing lain gitu atau enggak? Ada kucing lain. Kucing lainnya sama batuk itu atau cuma ini aja? Enggak, cuma ini aja. Oh, jarang-jarang batuk, terus saya batuk sering ya. Oke, kalau gitu terus vaksinnya juga udah lengkap. Dia kucingnya indoor atau outdoor gitu? Indoor ini. Iya. Oh, indoor. Iya, indoor. Di rumah mainnya di tempat yang kotor gitu, berdebu gitu atau enggak? Enggak sih, cuma akhir-akhir ini dia lagi suka ini main di kolong-kolong. Oh gitu. Iya. Diam dulu ya sayang, sabar dulu bentar. Oh, suka main di kolam ya? Makan Iya. minumnya udah selesai juga, udah nggak lemas. Ntar ya. Kayaknya sih kemungkinan bisa kena asma ya, tapi buat nentuin pastinya gitu Iya. perlu buat diperiksa lagi selanjutnya. Oke. Gitu. Boleh.